Bwino kwa inu nonse amene mukumvera wailesi ya Times lero pa 8 pa 22 July 2025. Zinthu ndithu izi zochita ndithu za mashini mashini choncho. Magetsi. Pena ndithu zimazachita zake. Kudabwitsa liko zifuna zitani. Iyayi, koma ndithu zatheka ndithu. Lero ndi pa 22 July 2025. Tangosala pano ndi masiku angati? 56. 56 days. 56 days. Kuti anthu akaponye vote pa 16 September. September. Pano nde zipani nazo zili kalikiliki Zakangalika. kukhazikitsa ndithu ma manifesto, mfundo zokopa anthu, kuti kodi mfundo zawo zachitukuko ndi zotani pofuna kuthandiza kutukula dziko lino. Akuti anthu apeze mu zinthu mophweka, angodziwa kuti tikasankha awa adzapanga izi, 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 ehe. Eyetu, ndeno dzulodzuloli chipani cha People's Party, PP, chakhazikitsa manifesto yawo. Dzana ilo Loweruka chinali chipani cha MCP. MCP. Ndelero mpulogalamu yathuyi tikufuna tiunikire manifesto ya chipani cha People's Party. Mmenemo muli mfundo ndithu zochuluka, nde ayikamonso mapulani ena amene achite mu 100 days. 100 days, first 100 days. First 100 days, kuti iwo mwavotera pa 16 September pano, Pa 17 azayamba bwanji? Pa 17 azayamba bwanji? Nanga pozafika pa 17 mwezi wa December, titero iti? Ehe. September, October, November, November, December. Tinero ti November. November. Yeah. Ah, Yeah, azachita izakhala zotani cha mu December cha mu koyambirira, December, yes, 100 days, which is about 3 months and some 10 days. 10 days. Ndeno mu programu yathu ya lero tikhale tikuwunikira manifesto imeneyi ya chipani cha People's Party. Kutithandizira kuwunikira manifesto imeneyi, mu studio muno ndi mzanga, mumumva kale mawu, wabwera mwamphamvu ndithu, anasowa pakatipa. Kubwera ndi makani. Ameneyu ndi Innocent Mphongolo. Tikhalenso ndi a George Phiri, amenewa ngati katswiri pa nkhani za ndale, komanso tikhale ndi a Ben Mang'ambe, amenewa Chakhame. Chakhame. Yes. Amenewa ndi mlembi wamkulu wa chipani cha PP. Nde musatalikire, takhalani pomwepo. Osayiwala, timakupatsani mpata Amalawi kunjaku kudzera mwa atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kuti mupereke ndemanga yanu pa mfundo zimene tikukambirana mu programu imeneyi yakulinji. Komanso inu amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Facebook, Times 360 Malawi, pamenepo nanunso mutha kukanenapo ndemanga yanu, komano tinena ndemanga yokhayokhayo chifukwa zinatu Ndemanga zina zikumakhala zosakhala bwino. Nde tiwerenga ndithu ndemanga zimenezo zimene mukhale mukulemba pa tsamba la mchezo la Facebook. Ndenzanga Innocent Mphongolo ndi amene ndithu aone kuti kodi Amalawi akutinji pa Facebook. Tiyambe ndi a Ben Chakhame. Mwadzuka bwanji, olemekezeka? Okay, amenewa atijoine chaposachedwa pompa. Kuoneka kuti panopatu anthu atangwanika kwa basi. Pano anthu akuthamanga, ali pa ground. Ndenawonso akuyimira kuti chakuzomba uku. Oho. Ndi akuthamangiranso nawo kumeneko. Kumeneko. Koma ayi ndithu, atipatse mpata, ayima pambali kuti tilankhule nawo ndithu bwinobwino mpulogalamuyi. Tiyambe ndi iwe mzanga Innocent Mphongolo. Manifesto ya chipani cha PP, PP. Mwina tangowunikira ma highlights. Ndinene kuti manifesto ya chipani cha PP, kukamba zonena kuti ayigawa pawiri, ponena kuti poyambirira akupanga, akuyang'ana mfundo zimene akuti ndi za short term, mfundo zimene zikhoza kubweretsa kusintha mwachangu kwambiri. I think zimenezo ndi zija zikumakamba za 100 days. Kuchoka pamenepo ali ndi za medium to long term, mfundo zoyang'ana zakutsogolo kwambiri. Ndiye mfundo imene yayikidwa poyambirira mu manifesto imeneyi ya chipani cha PP ndi mfundo yokhudza kutukula madera akumudzi. Ukudziwa kuti Joyce Banda Pa mtima pawo amakamba kwambiri nkhani zokhudza kutukula anthu akumudzi. Akunena kuti afuna atukule anthu akumudzi, anthu akumudzi miyoyo yawo ipite patsogolo. Ndiye kumeneko akukamba nkhani zokhudza ulimi, kunena kuti akuyenera apititse patsogolo nkhani zokhudza ulimi, poonetsetsa kuti anthu kumeneko akulandira zipangizo za ulimi zaulere. I think mfundo imeneyo akumayifotokoza moteromo. Kuchoka pamenepo, pa nkhani zokhudza chitukuko chakumudzi zomwezo, akuyang'anaponso kwambiri nkhani zokhudza ngati empowerment, akuonetsetsa ndithu kuti anthu akukhala odzidalira. Mfundo makamaka ya ulimi akumazibweretsa ku nkhani zachuma, akunena kuti inflation ya dziko lino imakhala determined kwambiri ndi kapezekedwe ka chakudya. Ndi akunena kuti afuna aonetsetse kuti chakudya chikupezeka m'madera akumudzi, kunena kuti inflation na kapena nkhani zachuma zikhale zoyenda bwino. Komanso akukambako za MASAF 4 and ndondomeko za chitukuko za kumudzi, kuti ati anthu akumudzi adzigwira okha ntchito, adziwalipira, akawalipira azipeza kangachepe kuti kazithandiza kutukula miyoyo yawo. Mfundo imeneyo ndi mfundo ndithu imene ili pa namba 1 yokhudza kutukula kumudzi. Nkhaniso ina imene ikubwera ndi nkhani ya agriculture and food security. I think imeneyo kumaza lowana pang'ono ndi nkhani yokhudzana ndi chitukuko cha kumudzi. Komanso mwina sitinganene china chilichonse imene chilili, tingopanga highlight mfundo zimene ndi zikuluzikulu. Akukambaponso nkhani yokhudza ziweto. Mukudziwa Joyce Banda ali mtsogoleri ankagawa ng'ombe, kunena kuti anthu akumudzi akhale anthu amene akhozanso kumadzidalira okha pa nkhani za ziweto. Akukambaponso nkhani zokhudza ulimi wa nsomba, akukambaponso nkhani zokhudza irrigation, komanso akukamba za targeted interventions, kunena kuti nthawi zina pamakhala zinthu zina zimene zimabwera mwadzidzidzi zongofuna kuwathandiza anthu, kunena kuti akhale akudzidalira pawokha, makamaka pa nkhani yokhudza ulimi. Ndi pamenepo pali nkhani za Farm Input Subsidy Program, Anchor Farms, akukambapo za Ekawe Family, nkhani ija yogawa ng'ombe. Kuchoka pamene pakubwera nkhani za maphunziro, akunati maphunziro aku sekondari adzakhala ulere. Imeneyonso ndi mfundo ina imene ayitsindika kwambiri, akuti maphunziro aku primary ndi ku secondary adzakhala ulere. Pali teacher education, adzaonetsetsa ndithu kuti aphunzitsa kuphunzitsidwa bwino maphunziro apamwamba ma university amenewo. Nkhani za umoyo, akukambapo nkhani zokhudza maternal and neonatal health, nkhani zokhudza uchembere wabwino. Tikukumbukira ali mtsogoleri anali ndithu kazembe wa nkhani zimenezi, anachitapo ntchito yotsitsa chiwerengero cha amayi amene amataya miyoyo chifukwa pobereka. Nutrition, HIV and AIDS management, malaria prevention and control, drugs and medical supplies, improving access to essential health services, zimenezo ndi zina mwa mfundo zikuluzikulu zimene akamba. Mwina chomalizira chimene ngakambe pakadali pano ndi nkhani ya women empowerment. Akunena kuti iwowa adzapanga chotheka kunena kuti amayi akhale odzidalira, adzapanga invest maphunziro asungwana, komanso kuyang'ana nkhani zokhudzaso uchembere wabwino zomwe zija, kuonetsetsa kuti iyayi, anthu akukhala otetezeka, kukhazikitsa mfundo ndi mabungwe amene aziteteza, komanso kupititsa patsogolo nkhani zokhudza amayi. So zimenezo mwina ndi mfundo zisanu zoyambirira zimene zanyamula manifesto imeneyi ya chipani cha PP. Ndathokoza kwambiri ino Sent Mphongolo potiyambira ndithu ndi potiyambira moteremo. Aben Chakhame, mwadzuka bwanji, olemekezeka? Ine ndadzuka bwino, kaino kumeneko mwadzuka bwanji? Tadzuka, tamvadi background yokuti yayi, kumeneko mwadzuka bwinodi. Eh, zoona. Yeah, takulandirani ku program yathu. Tinayamba ndithu motero, Innocent Mphongolo, kuwunikira ndithu mfundo zina zimene mwayika mu manifesto yanu pamene tikuyandikira ndithu chisankho cha pa 16 September, komanso pamene kampeni yayamba. Mwina timafuna mungotitambasulira bwinobwino mwa mumakambapo kuti muli ndi mfundo ndithu zogwirika zimene mwakonza kuti in the first 100 days muzapange ngati chipani cha PP. Mwina tatiunikireni bwinobwino pamenepo titamvetsetsa. Choyamba ndithokoze kwambiri bambo Innocent kuti akuoneka ngati kuti amatitsatira bwino mmene timatambasula manifesto yathu, chifukwa alongosola ndithu zambiri mwachimvekere. Ndiyayamikire kwambiri. Koma mwina kungothirapo ndemanga mwachidule, ndikhoza kunena kuti ifeyo ngati chipani cha Peoples taliona dzikoli pamene lili. Ndiye mmene tikukonza manifesto yathu, tikuona kuti kodi dziko lathu lili pati, nanga tikuyenera kupita kuti, nanga kuti tipite kumeneko titani? Ndiye choyambirira, mwina Amalawi kuti azindikire kumene tikuchokera, pamene tili, ndi kuti chifukwa chani takonza ndondomeko zimenezi, ndimafuna mwina ningonena kuti padakali pano dziko lathu pazachuma silikuchita bwino kwenikweni. Tikudalira kwambiri ngongole. Mwina tikhoza kunena kuti amene tinapita ku msonkhano wa PAC ku Blantyre, mkulu wa Reserve Bank anaonesa graph ina yake yomwe imasonyeza kabwerekedwe ka ndalama kuchokera mchaka cha 2000 kufika chaka cha 2024 kapena 2025 anopa. Mukaona ndalama zimene boma linabwereka kuyambira 2000 kufika mwina 2020, kuziyika pamodzi pa graph imeneyo, nde mutenge ndalama zimene tangongola kuchoka 2020 kufikira pano, maka izi zongongola mkati momuno amati domestic borrowing, muona kuti zambiri ndi zimene takongola pa zaka 4 zapitazi. Ndiye ndinafunsako funso kumene kuja kuti kodi ndi chani chimene tingalozere Amalawi kuti ngongole tikutapazi tapangira ichi? Mundikhulupirira, agavana a Reserve Bank anayankha kuti akumangongola kuti azibweza ngongole zina. Ndiye ifeyo tikuona kuti choyambirira, tikuyenera kuzindikira kuti dziko lathu lili pa mavuto, chifukwa munthu ukamalowa mboma kuti ukasinthe zinthu, ndiye kuti ukasintha pamene pali vuto, sumapita ukasintha pamene palibe vuto. Ndiye choyambirira, leya, chimene tingalongosole nchonena kuti dziko lathu likuti linyamuke lizipita uko, choyambirira Amalawi tiapezere maansala okuti pompo pompo apeze mayankho. Munthu amene alibe chakudya timpezere yankho kuti kukamacha mmawa apeze chakudya pamene tikukonzekera kupita chitsogolo. Ndiye manifesto yathu iyi tayigawadi pawiri. Koyambirira tikuyang'ana zinthu zokuti tikangoyamba September, ndi chani chimene chingathe kuyankha mavuto azachuma amene alipo, makamaka kwa anthu akumuzi? Chifukwa anthu akutawuni tikuvutika kukhala opanda ndalama mthumba, timuganizire wakumuzi kuti ndiye akumva bwanji? Ndiye pamene papa ndikubwera ndi mfundo zimene zili za short term, kuti immediately Amalawi aone kusintha moyo wawo. Ndiye pa mfundo zimene ziyoyambirira, mmene analongosolera awamapanga mtambasalewo, tikhozonera kuti pali integrated rural transformation. Tikufuna kuona kuti kodi kumuzi, anthu akumuzi angaone kusintha bwanji, anthu akumuzi angakwere bwanji? Muona mmene tinachitiranso chimozimozi mu chaka cha 2012, pamene tinangotenga boma, panapezeka kuti tinaonesesa kuti mbewu za anthu pasika zichite fetch mitengo yabwino, ndipo zimene zija zinathandiza kuti alimi amene anali adakali ndi mbewu kuti agulise, pompo pompo mthumba mwawo munayamba kulowa ndalama zokwanira. Koma apapa, polingalira kuti tikupitaku ndi nthawi yonena kuti mbewu zambiri alimi akhala kuti agulisa, tika nthawi yoti azichita prepare m'minda mwawo ndikumaganizira zolima mbewu za chaka chikubwerachi, tikuganiza kuti tiyambitse ndondomeko ya food for work on cash basis. Tuseye kuti mwina mmene tikapangira ngati MASAF muja, misewu yathu ndiyonongeka mmakwalalamu, mmakukamu. Misewu imeneyi, sitikuti tilembe makontrakta ena ake kuti abwere azakonza misewu imeneyi. Anthu omwewo akumuzi azikakonza misewu imeneyi imene timachitira ntchito ya MASAF. Akalima apeze ndalama, ndoti akamaweruka kolima kuja ndalama ayipeza mthumba, ndoti kunyumba, akamakafika kunyumba ali ndi kaokomani ka chakudya, ali ndi ndiwo, ana pakhomo kudya. Ndiye kuti ntchito yoyamba ndi imeneyo. Ntchito yachiwiri ndiyoti tinyamuke nokuti kodi tsopano tikuchalira bwanji kuti kuchokolola chathu cha chaka chikubwerachi Chikhale chokwanira, cholongosoka, kuti mwina njala kumalawi kuno yomalizira ikhale imene ibwere panopa, imene tione chaka chinoyi, kuti kusogoloko tikhale moziyimira patokha. Ndiye tikuyika ndondomeko za zipangizo za ulimi. Zipangizo za ulimizi zilipo magulu awiri. Pali zipangizo zina zimene tinayambaponso mbuyomu, zimene tingoyambanso kupitiriza, kuti amene ali ndi kuthekera amenewo tichite moabwereka zipangizo zimenezi, kaya fetereza, mbewu, amenewo abwerekedwe zipangizo zimenezi kuti azalipire ngongoleyo akazakolola. Komanso ena amene ovutikisisa, amenewo akhala pa ndondomeko imeneyi ya affordable farm input. Ndiyeno mundikumbukira kuti mbuyomu, mmene boma la PP linkachoka 2014, tinagula matractor kuti tizithandiza alimi kulima. ADD iliyonse tinatumizako ndithu matractor kuti alimi azibwereka, alimi akuluakulu, alimi ang'onoang'ono, cholinga kuti fundo ija timakamba, anakamba mayi kuti ifeyo tikuona ngati khasu tiliponye ku museum. Nkhani yake tinayiyamba choncho 2014. Zochitisa chisoni kwambiri kuti titachoka mboma muja, matractor aja anthu anangogawana gawana. Ndife tunena kuti ayi, dziko lindi lathu, tibwereranso zimene zija kuti pamene pano pa integrated rural transformation pamene tikulimbikisanso ulimi komanso agriculture and food security, anthu alimi ang'onoang'ono ngakhale amenewo asiye kulimira makasu, alimire ndithu zipangizo za ulimi. Komanso pomwe pamwina ndipumire kaye ndikunena kuti alimi wati alimbikisa kuti pamene akulima mbewu zawo za chakudya ngati chimanga, tilimenso mbewu zimene tikhoza kugulitsa ngati chinangwa, nandolo, soya, mteza. Ndipo ifeyo ngati boma tikuyenera kupereka mitengo yabwino kwa alimi, chifukwa alimi asakhale ngati ngolo zongotilimira kapena zongolima osapeza phindu. Tifuna ulimi ukhale kwakumwa, nkhuku zikusowa kwakumwa. Hello? Hello, tikukumvani ndithu. Nde tikunena ndithu kuti kumuzi kuja, anthu akumudzi akakhala ndi ndalama mthumba mwawo, muona kuti pressure ya economy yathu ikhala ngati yachita easy, chifukwa chokuti panopa chikuvuta kwambiri nchoti tifune tisafune, zinthu kukwera kwa mtengo kundifika chokuti ndalama yathu inatsika, ngakhale tikuyipembezera, kuyinamizira kuti ili ndi timphamvu pang'ono. Koma anthu amene amatigulisa zinthu aja pano muona kuti mwina shuga tikulephera kukonza ifo kuti zopangira shuga zamagula ndi forex, forex kulibe. Zina zambiri zakwerakwera. Ndiye kuti anthu zezija umoyo umene uja ukhale ngati wafewa, mthumba mwawo mukuyenera kukhala ndalama. So ifeyo program yathu yoyamba ndiyoti kodi munthu wakumuzi mthumba mwake mupezeka bwanji ndalama? Civil servant, mutati muone, ndalama yathu inagwa pakati pa ndi 44%. Kodi civil servant malipiro ake anakwera ndi 44% kapena ayi? Mukaona pamene paja muona kuti scale imeneje sikubalansa. Zimene zozo ndi zimene ife immediately ngati boma tikuyenera kuti tizionesese kuti Amalawi tikuwakonzera zotani leya. Chabwino, tathokoza kwambiri. Nde anayankhulapo ati njala yomaliza ndi imene ikhale chaka chino. Mwalankhula bwanji pamenepo pa a Ben Jakhani? Kulankhula kumene kuku, njala imene imakhala kumalawi kunoleya ndi chifukwa chokuti ife atsogoleri kawiri Iyayi, kawiri ndimafuna apapa apa pamene mwalankhula kuti njala yomaliza chaka chino, inu mudziwa bwanji kuti chaka chino kukhala njala? Leya, chaka chatha nthawi ngati ino yokolola, thumba la chimanga timagula 30,000 kwacha, koma mmene imafika cham'ma January, February, thumba lija linali 100 kwacha, 100,000 kupitirirapo. Panopa thumba lija nthawi yokolola, maderera lili pa 60,000, kochitisisa lili 50,000. Ndiye tizifunse, pachizungu amati pange projection, kuti pofika December, January kukhala bwanji? Komanso ndikusimikizireni panopa kuti ngakhale takolola panopa, anthu ambiri mmakukamu akugona ndi njala, adakali ndi njala, alibe chakudya chifukwa sanakolole. Zipangizo za ulimi zimene zimayenera kuti ziyathandize ku limira chakudya chaka chino zidakali muchauzika chawo, sanakachite claim, kusonyeza kuti fetereza kuti akachite claim uko kunalibe. Nde ndimafuna ndiyambe ndikunena kuti atsogoleri ife kawiri kawiri, I think moyo wa Malawi timautengera phada. Chabwino. Ndeka ndipo zipake Achakhame, tikunena kuti tibalekeza kaye kwa pamenepo, timvenso kuchokera kwa George Chaima, a George Phiri rather. A George Phiri, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Mwadzuka bwanji Leya ndi a Innocent? Mwadzuka bwanji kumeneko? Ifetu tadzuka Tadzuka, bwino. Mwamva mfundo zimene afotokoza a Ben Chakhame, secretary general wa chipani cha PP? Eh, ndazimva. Ndemanga yanu ndiyotani? Ndemanga yanga ndionena kuti kulankhula sikuchita ayi, kulankhula sikuchita. Ndiye alankhula ngati secretary general, ndipo alankhulazo tiyayamikire, alankhula bwino kwambiri. Monga mmene chipani chikuonera zinthuzo, tikumva bwino kwambiri, ndipo Amalawi akanakonda zimenezi azilankhulazi zitachitika kuyambira panopa, chifukwa akuziona kuti ndi zabwino, zikhoza kuwabweresera moyo wina wosinthika kusiyana ndi umene pakali panopa ali nawo. Ndiye kulankhula, nanena poyamba paja kuti kulankhula sikuchita. Kulankhula alankhula, koma vuto limene limakhalapo ku Malawi kuti lizikhala mavuto osautsa kwambiri ngati amene alipowa ndi nkhani yoti zimene talankhula zija, zimene Amalawi azikonda zija, si zimene zimachitika pa ground. Tikangovoteredwa, mphamvu zija tikatenga, chifukwa mphamvu ndi zili ndi anthu. Tinanenanso kale kuti mphamvu ku anthu, anthu ali ndi mphamvu chifukwa ndi amene ali ndi voti yovotera mtsogoleri, yovotera boma, yovotera zoti zichitike mdziko muno kuti dziko liyende bwino. Mphamvu ili ndi anthu, koma pamene mphamvu ili ndi anthu, anthu aja akangotenga voti yawo ndi kuponya ndi kumpanga wina kukhala mtsogoleri, zonse zija anakamba nthawi ya kampeni zija, zimene zili manifesto yawo ija, palibe chimene chimachitika. Amakachita manifesto imene pakali panopa sakuyilankhula, sikumveka, sikuoneka, palibe amene akuichita feel. Amakapanga manifesto ina imene sanayipange pa nthawi ya kampeni. Ineyo ndikanakonda kuti dziko la Malawi likhale ndi malamulo kuti zimene zanenedwa manifesto iyi zikhale zomwezo, kuti akasankhidwa amene ali ananena manifesto ija, akasankhidwa pompo pompo ayambe kuchita zimene ananena pa manifesto zija, osati tizacita chaka chamawa, tizacita mukazatisankhaso, ayi. Ayambiretu pompo pompo. Ngati si choncho, malamulo anene kuti woteroyo basi term yake ithere pomwepo. Ngati nkufuna kuchita chisankho, tichitenso, chifukwa uyu wakanika. Amatiuza dzulo, lero akutiuza kuti dzulo watiuza kuti azachita izi, lero tamusankha, mawa akutiuza kuti zimenezo tizachita 2030. Ayi, woteroyo alekeze pomwepo, nkhani yake ithere pomwepo. Uyu sadziwa chimene choyenera kuuza anthu, sadziwa choyenera kuchitira dziko la Malawi, sadziwa choyenera kuchitira Malawi. Sono ndikufuna kunena kuti zimene zikukambidwa manifesto onse, kuphatikizapo iyi tikuyiyang'ana lero ya PP, zikhale kuti tipangiretu lamulo lake kuti pa 16 September tikavotera PP. Mwachitsanzo, tavotera PP, President Mai Joyce Banda wayambapo ntchito yake chifukwa tamvotera, tampasa mphamvu. Ngati sachita zimene akukambazi zoyambiri kuyambira zoyambirirazi, ngati sachita, ndiye kuti tisakafikeso January ayi. Tisakafike January tikhale kuti avava tavachotsa, chifukwa zimene anatiuza zija ndiye ndibodza. Miyezi 2. Tiwayedzeke, Miyezi 2. Tiwayedzeke. Wayedzeka. Tiwayedzeke, tipeze wena amene atiuze zimene atiuzazo ndikuyamba kuchita, chifukwa ndikunena izi, tayedzeka dzikoli nthawi yayitali inu, zaka 61 dziko likadali pa dziko losaukitsitsa. Anzathu akutulukamo mu gulu la mayiko osaukitsitsa ndikukhala mayiko ochitako bwino. Ife tikadaliko nkuja, tikadali kwa Iguptobe. Aa, ndiye kuti uyu sakudziwa kumene tiyenera kupita. Ndiye amene aliyense amene sadziwa koyenera kupita akhale pansi, timuyedzeke, tipange malamulo amenewa. Amalawi, dzikoli anthuwa atitengera kumtoso kuchoka 1964 kufikira lero. Chabwino, mwina pakati pena achitako bwino, koma ngakhale zabwino zimene achitakozo zonse zafufutika. Panopa sitingalozenso chinthu china chilichonse choti tachitako. Zaka 61 tikadali mugulu la mayiko osaukitsitsa, nkukhala nkutipasaso ucheya ifeyo dziko la Malawi, kupasidwa ucheya wa mayiko osaukitsitsa chifukwa ndife dziko losaukitsitsa. Zimenezi timayenera kuti tiyedzeke izizi. Izizi ayi, awawa amene akutipanga Ndiye, kuti ah. tikhalebe osauka kufikira lero, tiyedzeke amenewa. A George Tiyeni Phiri. tione wena. A George Phiri, pa, Ine. pa mfundo zimene chipanino cha PP za chafotokozera, do you think these promises are practical or are we hearing recycled campaign talk? Mfundo zimene akamba iwowazi, mukuona kuti ndizotheka ndithu, akhoza kuzikwaniritsa mu zaka 5 zimene Amalawi angathe kuwakhulupirira kuchoka pa 16 September kupita mtsogolo? Ngati mwandimva statement yanga yoyamba, ndanena kuti kulankhula sikuchita, kulankhula sikuchitayi. Taonapo zimene zambiri zimene afotokozazi nzoti zinalankhulidwapo kale, ndi zoti zinachitikapo kale, koma sizinatukule dziko la Malawi. Ndiye timayenera kuzifunsa kuti zitatha kuchitika zimenezi, kodi tapulumuka bwanji? Tachita bwanji? Chifukwa zatha kuchitika. MASAF ikunenedwayi, MASAF yakhala ikuchitika ku Malawi kuyamba pakanthawi ndithu, yakhala ikuchitika, koma tapulumuka bwanji? Koma tasintha bwanji? Dziko lasintha bwanji? Nchifukwa chani tikupezeka kuti ndifebe dziko losaukitsitsa koma zimene tazichita? Iyi ndi recycled. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti kulankhula sikuchita, chifukwa izi zitalankhulazi tinamvapo kale, sikuti nzachilendo ayi, tinamva kale, koma palibe chimene tasintha. Dziko palibe chimene lasintha. Nkhani ya inflation, palibe chimene chasintha. Ngati mungakumbukira Malawi 2012, ndiyambire ku 2011, 2011 to 2012, malemu Bingu wa Mutharika amakamba za nkhani ya zero deficit budget, kuti tikhale ndi budget yathu imene sitidalira maiko wena, imene sitidalira wina, tidalire misonkho yathu yomweyi. Ndipo amafuna titatero, koma tinakana. Malawi tinakana. Ndipo anthu amene amakana ndi amene leroli akulankhula za ndalewa, ndi amene akufuna kutsogoleriwa, ndi amene amakananso amene wawa. Ndiye atakana, ndiye lero tachitika kaya nditi tachitika mwayi, tachitika mwayi kuti dziko la America lachosa thandizo lake ku dziko la Malawi kudzera mu program ya kapena bungwe la USAID. Atachotsa, munaona ngakhale maulendo oti ayi tikupita kwakuti, tikuchita zakuti, vatha, palibe maulendo aja timamva kuti akupita kwakuti, akupita kwakuti. Iye ayi, zimene zitithandiza, tikupita kumene kuchifukwa zimene zitithandiza. Maulendo onse aja atha, abalalika, palibepo, chifukwa timadalira anthu ena, timadalira mabungwe wena, timadalira maiko wena. Koma dziko la Malawi lasala ndi chiyani? Mkaona kuti palibe chimene dziko la Malawi lasala nacho atachosa thandizo lawo amene amathandizawo. Ndiye ndikufuna kunena kuti ifeyo ngati dziko tili ndi vuto, chifukwa tili ndi anthu amene amadziwa kulankhula zinthu, koma akapasidwa mphamvu kuti zinthu zimene azilankhula zija azichite, Palibe amene amadzuka ndikuyamba kuchita. Zimene zimachitika pa ground ndi zosemphana ndi zimene amalankhula zija. Ndi chifukwa chake statement yanga muichite quote imeneyi: kulankhula sikuchita. Ndipo Amalawi amene tikumvera programu iyi, amene tiwamvenso andalewa akulankhula, musakopeke mtima chifukwa cha zimene akulankhulazo, koma muone munthuyo ngati andikuthekera kuti atapasidwa mphamvuzo akhoza kugwiritsa ntchito mphamvuzo popanga zimene walankhula. Ngati sangachite chonchi, tivomereze pano, tikambe moona mtima, tisamulole munthu wotereyo akhale mpaka 6 months akukhala akutsogolerabe, koma zimene akuchita si zimene amalankhula. Anthu oterewo tisalole akhale mdziko muno akulamulira, ayi, chifukwa tikatere ndiye kuti tikubweresanso zaka zina 5 zimene tikhale tisakuchita china chilichonse, umphawi wathu upitabe patsogolo. Malemu Bingu wa Mutharika, 2011, 2012, anakana mfundo ya IMF ndi World Bank yonena kuti achite devaluate kwacha. Mukudziwa anthuno kuti mfundo imeneyi anakana, ndipo Amalawi ambiri, ma economist a Malawi amanena kuti sitingathe ifeyo kukhala ndi kwacha yathu ikunamizidwa chotere. Chabwino, koma Bingu amanena kuti kwacha iyi ndikayisisa mphamvu, amene avutike ndi Amalawi. Chabwino, lero kwacha yasisidwa 2023 ndi 44. Mundiuze Malawi amene wapindula ndi kusisidwa kwa kwacha mphamvu yake pa 44. Ni Malawi uti amene wapindula Mwina ndi kusisidwa kwa kwacha imene? Mungomalizitsa, tibwerenso kwa Simungamuloze, simungamuloze Malawi amene wapindula ndi kwacha imene. Tikunena pano, mafuta a galimoto wakhala ali vuto for 5 years. Dziko la Malawi lakhala likuvutika mafuta a galimoto 5 years. Dziko la Malawi lakhala likuvutika ndi njala, njala. Pamene tafika pano, anakamba secretary general amene tinawo mprogramu, anakamba bwino kuti paka muli njala mdziko muno, ndipo tikhoza kukhala nayo pokhapokha china chake chitachitika. Zimene timamva, fetereza amakagula ku butchery, zimene timamva, ndipo ndalama zimene zijaka zinabwera kasi zinabwere, palibe amene akudziwa. No one is accountable. Zikusonyezeratu kuti anthu amene tikuwapasa mphamvuwa si anthu amene ali ndi chidwi chofuna kutukula miyoyo yathu. Koma mutaona kuti iwowo moyo wawo watukuka bwanji, mzaona kuti moyo wawo wapita patsogolo kwambiri ndi ndalama zimene zimayenera kutukula miyoyo ya Malawi wonse. Chabwino. Prospering together. Tibwerenso kwa inu a George Phiri Koma posachedwa koma pompa. ndimalize ndi ndimalize statement iyi. Ndimalize ndi statement iyi: prospering together has never been successful in Malawi for 5 years, and no one should do, pasakhale munthu woti awauza Malawi kuti we will prosper together again. That is a lie and that one should not be agreed upon. Chabwino, tathokoza kwambiri a George Phiri chifukwa cha ndemanga yanu. Posachedwa pompa tikhale tikumvanso kwa atolankhani athu madera osiyanasiyana. Ndinafunsa funso kwa George Phiri kuti kodi ma manifesto amene akambidwa muchipani cha PP, these manifesto campaign promises practical? Ndimafuna uyankhe funso Kodi limene. Leya? I think Leya. Yes, olemekezeka. Monga ndilole ningothirirapo ndemanga pang'ono zimene akamba a George Phiri musana onjezere kumeneko. Eh, yankhulani ndithu. Choyamba mundilole ndi athokoze a George Phiri pa mfundo ziwiri kapena zitatu zimene akamba. Mfundo yoyamba imene ndifuna ndi athokoze ndiyonena kuti atsogoleri ambiri amangoziwa kulankhula pakamwa, koma kuchita kumakhala kolephera. Zimenezozo ndimafuna ndi athokoze. Zimenezo zitithandiza kuti ineyo ndiyakumbuse Amalawi imenenso iwo atikumbusira kuti 2011, 2012 tinalinso m'mavuto azachuma omwewo omwewo amene tili nawo pano, osowa fuel, magesi kuzimazima, shuga kusowa, forex kusowa, almost chilichonse chimene chakudya kukhala kopanda, mzipatala mopanda mankhwala. Chilichonse chimene tikukumana nacho pano tinakumana nacho mu 2011, 2012. Ndipo a George Phiriwo ndi Amalawi ena onse amene ali opa Mulungu andikhulupirira kuti ife a People's Party ndi utsogoleri wa Joyce Banda titatenga dzikoli, tinapezeka kuti within 100 days mavuto onsewa inali mbiri yakale, ndipo ngati dziko tinapanga chikondwerero chokondwerera kuti mavuto aja tathana nawo, ndipo mavuto amenewa sanabwererenso mpaka na ife titachoka mboma. Ndiye ife zimene tikunenazi, zimene anenera aPhiri kuti chonde chonde Amalawi, tiyeni tipereke voti yathu kwa munthu amene ali ndi kuthekera. Ndikuona ngati ifeyo tinayesedwapo, Amalawi ndi mboni, akuziwa okha mmene tinakonzera, and zinthuzi zachita kubwereranso. Ndipo chuma cha dziko lino pofika 2014 chinakwera ndi 6.2%. Chichokereni ifeyo pa mpando, chumachi sichinakwerenso kufika 5, chimangopita chitsika chitsika mpaka na chinafika 1.8%. Izizinso zili m'mabuku, Amalawi ndi wina aliyense akhoza kufufuza. Pomaliza, ndimafuna ndithirirepo ndemanga pa nkhani imene anena kumapeto aPhiri ya mwina kusasamalira bwino katundu wa boma kapenanso chuma cha boma. Koyamba kuja ndinakambapo nkhani yonena kuti ifetu tinasiya matrakta mdziko muno oti azilima, atukule ulimi. Mutati mupite, olo theyala lenileni la tractor simukalipeza, koma palibe olo mmodzi amene anatengapo chidwi chofufuza kuti kodi katundu ameneyi anapita kuti. Ndiye mmanifesto mwathumu, mwina ngati sindilakwisa ndi chapter 13 kapena 14, ikukamba za good governance, human rights and rule of law. Mutati muone, zinthu zimene zizi ndi zimene zakhala zikuvuta kwambiri ifeyo. Mukati muone leya kunjaku, boma lathu la PP anthu amalitchula kuti boma la Cashgate. Amalitchula kuti boma la Cashgate chifukwa chokuti mtsogoleri wathu anayamba kumanga anthu amene amaba ndi kusokoneza chuma cha dziko Malawi muno, chifukwa kupanda kumanga anthu amene aja zinalo kuti Cashgate kunali kulibe. So anthu ena amene abwera mbuyomu mpaka na lero, anthu amene akusokoneza, kupanga chipwirikiti ndi ndalama za boma, kugawana, kuti mtsogoleri angoyang'ana kumbali osamanga anthu aja kuopa kuti atchulidwa kuti wa Cashgate. Ndiye ife tikunena kuti tibwerere, tibwerese good governance, human rights and rule of law kuti dziko lathu lilipite patsogolo. Chuma cha Malawi kapena Amalawi tisatenge ngati poseweresera pathu. Ndeni mafuna nditiyende ndemanga zimenezo kuti bambo George Phiri alankhula bwino ndipo ndikugwirizana nawo. Amalawi tikhale serious, izi ndi ndalama zathu, ili ndi dziko lathu. Tiyike pa mpando anthu okhawo amene ali ndi kuthekera. Ndipo ife a People's Party tinayesapo, tinayesedwapo, tinaonesa chidwi chathu, tinakwanisa, chuma tinachikweza mpaka 6.2%. Ena akuchisisa, tikuti tibwererenso tikachikweze chuma chija, chifukwa anthu ake tilipo, tidakali moyo, tili m'mayi muno. Akutero kuti tested leadership. Mwina ndimafuna ndifunse pamenepo, kunena kuti akunena kuti it's proven leadership kapena anthu anayesapo 20 kuyambira 2012 mpaka na 2014. Achakhame, mwina manifesto imene yapangidwa pano, chomwe chabweramo chachilendo ndi chani? Chifukwa 2014 Amalawi anakana manifesto ya PP kuti ayi, akhala ngati pena ndi pena sipakulongosoka. Chinthu chachiwiri, tikayang'ana manifesto ya PP kwambiri kuoneka ngati ikupanga focus on kumangothandiza anthu, ngati kuti ma handouts, kuwapatsa anthu, anthu tiapatse ng'ombe, tiapatse chani, tiapatse chani. Zimenezo zinachitikapo, Amalawi mwinanso sanakondwere nazo kwenikweni. Mu 2014 anakana kuti ifenso sitikufuna PP itilamulire. Nkhani yokhudza zoperekaperekayi inafika ponena kuti ndege ya dziko inagulitsidwa. Tinamva kuti ndalama za ndege imeneyo zinagulitsidwa, zinagulidwira chimanga. Akunena kuti PP ikuganiza kwambiri zomangowapatsa anthu to the point yonena kuti inagulitsapo ndege akugula chimanga. Mwina ulendo uno chimene chili chachilendo chimene Amalawi akhoza kunena kuti ayi, 2014 sitinafune anthu atitsogolere, ulendo uno atitsogolere chifukwa cha izi, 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 chachilendo ndi chiti kwenikweni, Achakhame? Ah, zikomo kwambiri. Ndisanakambe kuti chachilendo ndi chiti, mwakambapo nkhani ya ndege kuti tinagula chimanga. Mwina mwayiwalaponso kuti tinagula zida za nkhondo, ndipo kuti asilikali athu ayambe kupita ku peacekeeping zinachitika chifukwa chakugulisa ndege imeneja. Anzathu enanso anatenga ma decisions, hard decisions ngati amenewo, kuti asilikali awo anayamba kupita ku peacekeeping nthawi yomwe ija. Pano mukapita ku maiko kwawo, agula pano ma fighter jets. Pano ali ndi ma warships pa Lake Malawi pa payo chani. Ifeyo tizifunse kuti kodi ifeyo investment imene tinapanga kuti tiyambe peacekeeping, anzathu amene amabwera mbuyomu ayipanga bwanji? Yatipindulira bwanji? Mwina tiyambire pamenepo. Komano nganena kuti mwina manifesto yathu ikungoyang'ana zongopereka zaulere. Mwina ndingokubwenzerani pang'ono pa nkhani ya yoyambirira, integrated rural transformation, mmene muja muli provision of potable water. Provision of potable water is an investment imene tikunena kuti nthawi yokuti mwina anthu mijigo azipita ku mjigo kumakajiga madzi pa mjigo, imene ija ikhale mbiri yakale. Tiyambe kuyika ma articulated systems in the communities, anthu azitunga madzi patapu, kuti mwina nthawi yawo yopita ku mjigo ichepe, azitha kukhala ndi madzi pa compound, azikhala ndi nthawi yochuluka yogwira ntchito zachitukuko zimene zingabweresere ndalama. Imeneyo ngati ili handout, mundiuza. Tikunena kuti tikuyenera kupereka upangiri oti tipange upgrade ma road networks infrastructure through community works. Ngati imeneyonso ili handout, mwina mundilongosolere ndinu. Nde tikunena kuti tikuyenera kupeza upangiri wabwino kuti mu health system yathu kumenekoko kupezeke mankhwala. Panopa kuchipatala kupita sikupezeka mankhwala, kumakulembera Mwina kuti tibwereze, pepani pokudulani. Funso lija kuti chachilendo ndi chani? Nde mwina malingana ndi nthawi sitingakhale ndi nthawi yofotokoza koseko, koma timafuna tidziwe kuti chachilendo ndi chani mu manifesto yanu ya app ulendo uno. Okay, pano pachanyuwani chimene mungachione ndichonena kuti ifeyo tikufuna ma community centers kapena ma rural growth centers mmene mumukhale tima factory ting'ono ting'ono. Mwachitsanzo, mwina dzulo lija tikutambasula manifesto napereka chitsanzo cha malo ngati Lizulu kapena Mdeka kumene, kapena Mbulumbuzi kumene kumakhala kuti mwina ulimi wa tomato ndi wambirimbiri, amafika pena tomato ja umangophulikira pa msika pompaja. Kumene kuja titayikira kafakitale kakang'ono kuti azipanga tomato sauce, tomato puree kapena chani, ndiye kuti anthu aja ntchito za makampani zazing'ono zing'ono ngati zimene zoti ziyambisa. Nkhani ya irrigation, kuti anthu tizilima kawiri pachaka paja, tikunena kuti tifuna ife tiyesese kuti njala yeniyeni yoti itipanikize Amalawi ikhale yomweyi yomaliza. Ndiye imene tithana nayo bwanji? Tikukamba nkhani ya kulima at least kawiri pachaka. Tiyamba koyambirira ndi amene ali kale ndi madambo, Komatu chifukwa mfundo chokuti mfundo anthu izizi amene anthu a Ben amene Chakhame mufotokoza pakadali pano, zolima kawiri pachaka tazimva kwambiri ndi even ndi boma ili Vuto ndi ndilokuti anthu amene irrigation amalankhulawo amakhala olephera kuchita. Vuto lake ndilonena kuti leya iweyo munthu kutenga mfuti kulowa nayo mutchire kukabwera ndi gwape, sikuti inenso ndikatenga mfuti ija kulowa nayo mtchire muja ndikabwerako ndi gwape. Ndikapusa nkasale kumeneko ndine. Umafunika nkufunsa kuti kodi ukalowa mtchire muja umakapangamo chani? Munthu kukhala ndi galimoto ya mtengo wapatali, usakuziwa kuyendesa, palibe cha nzeru chimene ungachite ndi galimoto ija. Vuto lenileni limene tili nalo, limene taliona, tivomereze, ndilonena kuti anthu amene mwina saziwa upangiri kapena kuchita kwa zinthu, amwewo amalephera mwina kuafunsa anzawo kuti kodi apa tingatani, kuti tipange bwanji? So kulankhula mmene ananenera aphiri muja, wina aliyense akhoza kukopera even manifesto yathuyi ndikunena kuti a tizalima kawiri, a kapena tipanga ma mega farm. Muona kuti tinkakamba nthawi cha 2020 tikupita ku Tonse Alliance, ifenso tinalimo muja, tinkakamba za ma mega farm, koma titalowa mboma muja anzathu aja sanabwere ndikusa kodi munkati mega farm mumati zidzakhala bwanji? Anangonyamuka okha kuti akupita kumakapanga mega farm, ndizija tamva kapena taona tokha. Sitifuna kulankhula pano pa program, koma ife Amalawi tikuyenera tipeze anthu amene chimene akulankhulacho akuchidziwa, chifukwa tungakhale munthu wopanda nzeru kumuyika ndi wanzeru mklasi, wanzeru uja amakhalabe namba 1, wopanda nzeru uja ngakhale akuonera amakalepherabe chifukwa chokuti alibe nzeru. Ndiye ifeyo Amalawi, tiyeni tipange zinthu zokonda dziko lathu, tiyeni tipange zinthu osati chifukwa choti awa akuti chani, koma tione upangiri. Ndiye ine ndikunenesa pano, amene anali wamkulu mu chaka cha 2012, 2013, 2014 Anaona mmene tinachitira ndipo akuziwa, ndi mboni ya zimenezi zoti chuma chinakwera ndi 6.2. Awo akanda Innocent kandansakukambapo ndi zoti munthu angatsutse, atiuze ngati chumacho sitinakweze ndi 6.2. Mfundo zake zomwezi ni nthawi imene tinapanga economic recovery plan. Economic recovery plan ija ndi imene inatithandiza ife kuti Malawi uja atukuke, afike pamene tinali. Kodi titachoka, ndaninso amene anapitiriza program ya economic recovery plan? Ndikunena kuti ife tibwerere, zinthu zikuonongeka chifukwa chokuti mwina amisiri ake opanga zimenezi anatalikira. Ikakhala nkhani yachisankho kuti Amalawi anatikana, imeneyo mwina tiyedzeke kaye, chifukwa kuwina chisankho kawiri kawiri sikumatanthauza kuti ndinu amene mukulamulira. Tazionapo zikuchitika konkuno. Nde mukukana kuti Amalawi mfundo zake zomwezi mwina 2014 anazikana Amalawi? Aleya, mmakumbukira 2014 kuti maballot warehouse inawotchedwa kuje ku MEC? Tiyamba nkhani ina. Nthawi apa ikuoneka kuti yandithera ndipo a producer. Nthawi yasala yochepa. Okay, mufuna kutiuza kuti 2014 munaberedwa chisankho? Is that what you are telling us, Ben Chakhame? Zimenezozo ndipo nditha kunena mwachindunji. Komano ifeyo timanena kuti tiye tizipita chitsogolo. Malawi ndi wathu, tiye tipite chitsogolo, tikonze dzikoli. Zambuyo tiye tizisiye, tiyeni timange Malawi. Malawi ndi wathu, Amalawi ndife. Tiye tiapasa Amalawi zimene akufuna. Ubwino wake kumalawi kuno timapanga zisankho pafupi pafupi. Aliyense tayesapo awa, tayesapo awa, ena ndimene zikukhaliramu. Amalawi akhale okha, aone kuti kodi zitithandize ndi chani. Chabwino, tathokoza kwambiri. A George Phiri, mawu anu omaliza, nthawi yatithera apa. A George Phiri, muli apa? Zikuoneka kuti a George A George Phiri Phiri achoka. A George Phiri? Ndikulankhulatu. Okay, chabwino, mawu anu, mawu anu omaliza, just a minute. Ndikunena kuti mawu anga omaliza, ndikufuna kubwerezanso mawu omwe ndanena poyamba aja kuti kulankhula tikuchita, chifukwa tili ndi anthu ambiri odziwa kulankhula ku Malawi kuno, koma kuchita zimene akulankhulazo satha. Ndipo taonera posachedwa pompa, taona zimene analankhula 2020 sikalekale, koma pakali panopa akunena kuti tivoterenso omwewo amene adalankhula zimene sanachite, kuti panopa akachita. Chawalephereza zaka 5zi sakufotokoza kuti ndi chiyani. Ndipo zina ataonanso kuti ngakhale manifesto mwawo mulibemo zinthu zimene anazinena 2020, kuti panopa athana nazo bwanji? Ndiye ndinene kuti mawu anga omaliza nkunena kuti Amalawi tisakopeke ndi zongolankhulalankhula pamene anthuwo alibe ukadaulo wochita zimene akulankhulazo. Taonerapo, ndi chifukwa chake nthawi ina ndinalankhula mpulogalamunso ngati yomweyi, ndidanena kuti tiye tiyese chifukwa ababa amene tinawayesaba ndikulephera. Sindikhulupirira kuti panopa they are born again kuti asintha zinthu. Palibe. Awawa ndi odziwa kulankhula, osadziwa kuchita. Tiyeni tione wena amene tiwatsimikizire pa zimene achite. Ndipo nanenanso khale ndi lamulo lonena kuti ngati zimene alankhula sana sangachite pa miyezi 6, awawa tipeze njira yowayezekera, ndipo njira yake ikhale kolingana ndi malamulo. Awayezekedwe, tipeze wena. Tathokoza Chifukwa kwambiri a anthu George olankhula Chaima. ndi Nthawi apa ambiri. nde sikutilola. Tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Timanyadira nthawi zonse chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo. Zikomo kwambiri. Innocent, apa ndese tupatsa mawu omaliza, nthawi ndithu Ndathokoza lero, yatiratu. ndathokoza. Inu timakhala limodzi nthawi zonse pano, zolankhula ndi zochuluka. Apanso ndi pamapeto pa programu yathu ya Kulinji lero pa 22 July 2025. Tikumanenso mawa nthawi ngati yomwe ija, 5 minutes past 7, pamene tizakhale tikutambasulanso nkhani zina. Tikuthokozeni kwambiri inu a Ben Chakhame komanso a George Phiri chifukwa chokhala nafe mu programu yathu ya lero. Mwakoma nonse. Apolisi ku Lilongwe amanga abambo atatu powaganizira kuti akhala akusowetsa mtendere anthu a mdera la Area 25 pochita umbava ndi umbanda. Izi zikutsatira kafukufuku yomwe apolisi kudzera mu nthambi ya kafukufuku ya CID akhala akuchita. Pambuyo pa kuchuluka kwa umbava ndi umbanda mderali, mneneri wa polisi mdziko muno a Peter Kalaya atsimikiza za nkhaniyi ndipo ayamikira ubale omwe ulipo pakati pa anthu a mderali ndi apolisi. Kutsatira milandu yakupha komanso kuba mwa uchifwamba imene imachitika ku Lilongwe Area 25, imene ili pansi pa Kanengo Police Station, ife a Malawi Police Service takhala tikufufuza nkhani imeneyi, ndipo lero tamanga anthu atatu amenewa amene tamanga kwa Ngona komanso ku Area 53. Anthu amenewa ndithu avomereza kuti ndi amene amapha komanso wabera anthu amenewa. Ndiye chimene chimachitika lero ndichakuti anatitenga iwowa kumatilozetsa malo amene iwowa amapangira commit milandu imeneyi. Tayenda nawo ku Area 25, m'malo monse mmene anaphera anthu komanso mmene anapangira attack ena amene anangovulala. Ndiye ndizosangalatsa kwa ife ngati apolisi kuti titakulonjezana Amalawi kunena kuti ma cases amenewa tikuwafufuza, lero tikubwera pano kuuza anthu kwa Amalawi kuti anthu amenewa tamanga. Tinene kuti anthu amenewa tinamanga weekend imeneyi, ndipo monga mmene tanenera, avomereza. Ife apolisi tikuthokoza relationship imene tili nayo ndi Amalawi kunjako. Kuti tamange anthu amenewa zadalira anthu ena kutitsina khutu komanso kutsatira mafoni amene iwowa anaba. Poyenda nawo anthuwa ndi kuwamanga, tinapeza ndithu ndi zitsulo komanso njinga imene amagwiritsa ntchito, komanso monga amene tanenera, atiyendetsa ndithu konse kumene amadutsa ndi njinga imene wapanga attack anthu amenewa. Tikuwalimbikitsa Amalawi kuti apitirire kumatipatsa information pamene tikuifuna, imene imatithandiza pakafukufuku wathu wobweretsa chitetezo mdziko muno. Ngati apolisi tikulonjeza kuti tipitiriza kugwira ntchito yotamandika yokupatsani chitetezo nthawi ina iliyonse, ndipo ma cases ena onse akachitika m'madera mwanu, mukhala ndi information, musachedwe, tiuzeni msanga ife apolisi. Katswiri pa nkhani zachitetezo a Dr Sherif Kaisi ayamikira nthambi ya chitetezo ya polisi pa ntchito yotamandika yomwe yachita pogwira oganiziridwawo. Iwo awonjezeranso kunena kuti izi zithandiza kulimbikitsa chikhulupiriro chomwe anthu ali nacho mwa apolisi, maka pa nthawi ino pomwe dziko la Malawi likukonzekera kuchititsa chisankho. Poyamba tinene pano kunena kuti apolisi agwira ntchito yabwino kwambiri, tayamikire, chifukwa mchitidwe umene wakhala ndithu ukupereka mantha kwambiri kwa Malawi, makamaka amene akukhalira dera limene la Area 25. Zakhala zochitika kawirikawiri, koma nomera popita patsogolo, ndinene pano kunena kuti apolisiwo asabwerere mbuyo pakagwirira kwawo kantchito, apitirize ndithu kuonetsetsa kuti malo onse amene anapanga iwo identify kuti malo awa mwina pakhoza kuchitika zipolowe mosavuta, chamakamaka pamene tikuyandikira kumasankho posayida pompa, apitirize kupanga ma patrols malo amenewo kuti kukhale bata ndi mtendere muno Malawi.